僕らにどんな世界が道なき道の先に待ってる声なき声はこのAlors, s'inquiète-t-elle, les yeux fixés sur les deux chasseurs qui acquiescèrent. Dans ce cas, je vais annoncer son arrivée à la tribu. Étoile Bleue sauta sur le rocher. Que tous ceux qui sont en âge de chasser s'approchent du promontoire pour une assemblée du clan, proclama-t-elle. À son appel, des ombres agiles surgirent des quatre coins du camp. Encadré de cœurs de lion et de tornades blanches, Rusty ne bougea pas. Une fois installés devant la pierre, les autres félins levèrent les yeux vers leur chef, intrigués. Rusty fut soulagé d'apercevoir la robe ardoise de nuages gris au milieu de l'assistance. L'apprenti était flanqué d'une jeune reine écaille de tortue, à la queue délicatement enroulée autour de ses petites pattes blanches. Tapis derrière eux se trouvait un matou cendré, dont les rayures noires rappelaient des ombres sur le sol d'une forêt au clair de lune. Quand le silence se fit, Étoile Bleue prit la parole. « Le clan du tonnerre manque de guerriers, commença-t-elle. Jamais nous n'avons eu aussi peu de novices à former. Nous devons donc accueillir un étranger pour en faire un chasseur. » Des murmures indignés s'élevèrent, mais elle les fit taire en déclarant d'un ton ferme. « J'ai trouvé un chat qui a accepté de devenir apprenti dans notre tribu. » « Accepter, ce serait plutôt un privilège, lança une voix forte au-dessus du brouhaha. Rusty tendit le cou. Un mâle à la fourrure crème zébrée de brun s'était dressé pour fixer leur chef avec défi. Sans se soucier de l'interruption, Étoile Bleue reprit. Après avoir rencontré cette jeune recrue, Cœur de Lion et Tornade Blanche estiment eux aussi que nous devrions l'admettre parmi nous. Rusty regarda le félin jaune, puis le reste du clan. Tous les yeux étaient tournés vers lui. La gorge serrée, il sentit son échine se hérisser. Le silence s'installa. Le chaton était sûr qu'on pouvait entendre son cœur battre la chamade. L'odeur de sa peur devait imprégner l'air. Un crescendo de miaulements assourdissants monta alors de l'assistance. D'où vient-il? Il fait partie de quel clan? Quelle odeur étrange! C'est celle de quelle tribu? Un feulement domina le vacarme. Regardez son collier! Clama le chasseur rayé de brun. Il vient de chez les bipèdes! Chat domestique un jour, chat domestique toujours! C'est un vrai guerrier qu'il nous faut, pas une bouche inutile à nourrir! Lui, c'est Longue Plume, murmura Cœur de Lion à l'oreille de Rusty. Ils flairent ta peur. Ils la sentent tous. Il faut que tu leur montres que tu ne te laisseras jamais pétrifier par la crainte. Mais Rusty ne pouvait plus bouger. Comment prouver à ces bêtes féroces qu'il n'était pas qu'un simple chat des villes? Le matou tigré continua à le ridiculiser. Ce collier, c'est la marque de ses maîtres. Son grelot l'empêchera de chasser. Les bipèdes vont courir après sa clochette dans la forêt entière. Vous verrez! Une rumeur d'approbation s'éleva. Certain du soutien de son auditoire, Longue Plume ajouta. Entre ce boucan et ta puanteur, nos ennemis ne risquent pas de te rater. Peur de relever le défi? Insista Cœur de Lion à voix basse. Rusty ne réagissait toujours pas. Mais cette fois, c'est qu'il essayait de repérer son adversaire. Il finit par l'apercevoir juste derrière une reine à la fourrure brun foncé. Les oreilles couchées en arrière, les babines retroussées, il cracha avant de bondir sur le chasseur au milieu de l'assemblée stupéfaite. L'attaque prit Longue Plume complètement au dépourvu. Il tituba, dérapa sur le sol lisse et perdit l'équilibre. Fou de rage, prêt à tout pour montrer sa valeur, Rusty planta sauvagement les griffes dans sa fourrure et le mordit. Le combat ne fut précédé d'aucun échange subtil de coups de patte. Les deux félins encalés roulaient au centre de la clairière et se débattaient comme des beaux diables en poussant des grondements féroces. On s'écartait pour laisser passer le tourbillon de fourrure et de cris. Au beau milieu du combat, le chaton s'aperçut que l'euphorie avait remplacé sa peur. Le cœur battant, il entendit autour d'eux des hurlements excités de leur public. Soudain son collier l'étrangla. Longue Plume l'avait saisi entre ses dents et tirait dessus tel un forcené. Rusty sentait l'étau se resserrer. Incapable de respirer, il commença à s'affoler. Il résista, se cabra, mais le mal empirait à chacun de ses mouvements. Suffoqué, il s'arc-bouta de toutes ses forces. Il eut un claquement retentissant. Le charrou était libre. Son adversaire bascula, cul par-dessus tête. Aussitôt relevé, Rusty regarda autour de lui. Le guerrier se tenait ventre au sol, à 6 pas de là, la queue battante. Dans sa gueule pendait le collier en lambeaux. Étoile Bleue descendit du promontoire en poussant un miaulement retentissant pour obtenir le silence. Hors d'haleine, les deux combattants n'esquissèrent pas un mouvement. Des touffes de poils pendillaient de leur pelage hirsute. Rusty avait une entaille au-dessus de l'œil, Longue Plume l'oreille gauche déchirée. Du sang coulait de l'épaule du chasseur jusque sur le sol poussiéreux. Il se toisait avec une animosité palpable.
Étoile Bleue s'approcha du matou tigré pour lui prendre son trophée. Elle le déposa à terre. Le clan des étoiles approuve notre choix, déclara-t-elle. En défendant son honneur, ce chat a perdu le collier de ses maîtres. Il est désormais libre de se joindre à nous en tant que novice. Rusty accepta d'un signe de tête solennel, se leva et s'avança dans la lumière. Sa robe rousse semblait s'embraser. Fièrement dressé sur ses pattes, la queue droite mais souple, il bâillait l'assemblée du regard. Cette fois, il n'eut ni protestation ni moquerie. Il s'était montré un adversaire digne de respect. Étoile Bleue plaça la lanière de cuir déchiquetée par terre devant lui. Elle effleura du bout de son museau l'oreille du chaton. Au soleil, on dirait que ta fourrure prend feu, murmura-t-elle, les yeux brillants, comme si ses paroles avaient un sens caché. Bravo, tu t'es bien battu. Puis elle se tourna vers la tribu. Jusqu'au jour où il sera un guerrier, cet apprenti s'appellera Nuage de Feu, en l'honneur de son pelage. Elle recula et, avec les autres, attendit sa réaction sans mot dire. Rusty se mit alors à recouvrir le collier de poussière et d'herbe, comme s'il enterrait ses déjections. Après avoir poussé un grognement, Longue Plume s'éloigna clopin-clopant vers un recoin abrité du soleil. Par petits groupes, les félins se lancèrent dans des discussions animées. La voix amicale du jeune matou cendré s'éleva derrière Rusty. « Bravo, Nuage de Feu !» Nuage de Feu ? Un frisson de fierté courut le long de son échine de chaton. Il salua son nouvel ami d'un coup de langue affectueux. « Beau combat, reprit le novice, en particulier pour un chat domestique. Longue Plume est un guerrier, même s'il a fini son entraînement qu'il y a 2 lunes. Avec la balafre que tu lui as faite à l'oreille, il ne risque pas de t'oublier de sitôt. Tu ne l'as pas raté. » « Merci. En tout cas, il s'est bien défendu. » Rusty se lécha une patte avant, puis entreprit de nettoyer la profonde entaille sur son front. Pendant sa toilette, il entendit répéter son nouveau nom au milieu du brouhaha. « Nuage de Feu !»« Salut, Nuage de Feu. Bienvenue à toi !» Il ferma les yeux un instant pour laisser les voix le bercer. « Joli nom, au fait !» Le compliment de Nuage Gris troubla sa rêverie. Il regarda autour de lui. « Dis-moi où Longue Plume est-il allé se cacher ? Je crois qu'il se dirige vers la tanière de Petite Feuille. » L'apprenti indiqua le massif de fougères où avait disparu le chasseur. « C'est notre guérisseuse. Difficile de ne pas la remarquer. Elle est plus jeune et plus belle que... » Un grognement l'interrompit. Tous deux se retournèrent et le chaton reconnut le mâle aux poils zébrés de noir qu'il avait remarqué derrière Nuage Gris un peu plus tôt. « Éclair noir » lança le novice qui s'inclina avec respect. Le chasseur considéra Nuage de Feu. « Tu as eu de la chance que ton collier cède. Longue Plume n'est pas un guerrier depuis longtemps. Mais il ne sera certainement pas laissé battre par un chat domestique. » Lui ayant craché au visage les 2 derniers mots, l'animal tourna les talons et s'éloigna d'un air digne. « Éclair noir, lui, murmura Nuage Gris à voix basse, n'est ni jeune ni beau. » Son camarade était sur le point d'acquiescer, quand un vieux félin cendré assis à l'orée de la clairière poussa un cri inquiet. « Petite Oreille a senti qu'il se passait quelque chose !» s'écria l'apprenti aussitôt sur le qui-vive. Nuage de Feu se retourna et vit un chaton se frayer un chemin à travers les fourrés pour pénétrer dans le camp. Le nouveau venu était flanqué et mis à part une petite tache blanche sur la poitrine et à l'extrémité immaculée de son longue queue fine, noire de la tête aux pieds. « C'est Nuage de Jet. Pourquoi est-il revenu seul ? Où est passé Griffe de Tigre ?» Hors d'haleine, le matou hirsute s'avança en titubant dans la clairière. Il avait le pelage poussiéreux, les yeux écarquillés par la peur. Plusieurs chasseurs se précipitèrent à sa rencontre. « Qui est-ce » chuchota le chat domestique. « L'apprenti de Griffe de Tigre. Ils sont partis à l'aube avec Plume Rousse espionner le clan de la rivière. Les vénards !» « Plume Rousse ?» répéta Nuage de Feu qui perdait le fil avec tous ces noms. « Le lieutenant d'Étoile Bleue. Mais pourquoi Nuage de Jet revient-il donc tout seul ?» Leur chef s'approcha. Ils tendirent l'oreille. « Nuage de Jet ?» La chatte parlait d'un ton calme malgré son air inquiet. Les autres félins s'écartèrent, la mine soucieuse. Étoile Bleue bondit sur le promontoire et regarda le novice tremblant. « Que s'est-il passé ? Allons, parle !» Le chaton noir cherchait à reprendre haleine, les flancs agités de spasmes. À ses pieds, la poussière se colorait petit à petit de rouge. Mais il parvint quand même à se hisser sur le rocher à côté de la femelle. Il se tourna vers la marée de visages fiévreux qui l'entouraient et trouva assez de souffle pour déclarer « Plume Rousse est mort !» You are my special